Okay, wie viel hab ich jetzt? Zwo, oder? Oder drei? Meister Connor, oh. If you would like to practice your technomancy techniques or care to do some staff training, I have time. Technomancer Kontroll trainieren. Umgang mit Stab trainieren. I'm always honored to learn what you have to teach. Excellent. Wechsel zum Kampf im Kämpferstil. Und zwar auf Y. Was is denn das, ey? I'd advise you to not try me. Oh, da hat er den Knüppel. Oh, schön. Wie ein Jedi springt er rum. Au. Ich sollt ausweichen, gell? Alter, hau nei. Nein, war nix. Wie schaut das? Ja gut, ja, nur. Und wegstecken. Would you care to fight again? Nochmal, nein. I would love to. Another time, Master. Thank you. Of course. Keep in mind, a well-trained staff can be quite formidable. And as you know, the control over our technomancy is what makes us unique. Ja, Connor, muss mich entschuldigen. Jetzt brauch ich erstmal ein bissel Heilung, gell? Ich wart ein bissel. Dann spar ich mir meine Heiltränke. Kann man da reingehen? Net, gell? Aber ich seh schon, so viel kann man nicht machen, gell? Zumindest nicht so viel wie bei den Elder Scrolls. Ja, da geht's weiter. Wie schaut denn aus? Ich brauch ein bissel Krempel. Nix da, gell? Ja gut, gehen wir da her. If you would like to practice your technomancy techniques or care to do some staff training, I have time. Die Technomancer-Fähigkeiten. A little brush up on my technique could never hurt. Indeed. Remember to attend to your surcharge risk. I would hate to have an accident. Ja, aber da, was sagt er? Die Technomancer-Kräfte können mit jedem Kampfstil eingesetzt werden. Na gut. Dann nehmen wir halt einmal den da. Na. Den da. Mit zwei. Oh, schau mal. Lichtbögen. Tabulator. Auf eins. Elektrowaffe. So mal. Hat schon mal gesessen, gell? Pass auf. Au. Ein Knüppel in die Schnauze gehaut. Das macht deutlich mehr Schaden, gell? Was, ich mag nimmer. Ja gut. Would you care to fight again? I would love to. Another time, Master. Thank you. Of course. Keep in mind, a well-trained staff can be quite formidable. And as you know, the control over our technomancy is what makes us unique. Ja, dann mal sagen, ich hab alles, oder? Wo sind denn meine Aufgaben? Ja, pass auf. Trainiere die verschiedenen Kampfstile. Die haben wir, gell? Rede mit der Wache. Erlerne das Kampfsystem. Das kann ich schon. So, wie schaut denn aus mit Speichern? Dann wir sagen F5, oder? Ja, gut. Oder hat er gespeichert? Schnellspeicher. Ja, gut. Kumpel, wie schaut denn aus? Hey, heard from Captain Shan you're heading out to the station. You leaving now? Training beenden, jawohl. Yep, already ready. Halt! Stop right there. We're conducting a search. look at this piece of shit. Well, well, what do we have here? Road trash seems lost, don't it? You forget we don't want your kind around here, Trav. Move your sorry ass out of here before you find yourself bleeding from both ends. I'm sorry. I didn't. I didn't ask you to speak! Did I? You useless piece of shit! Why would I want to hear what you have to say? Waste of space! Please, I just... Shut your mouth and just fucking die! Your corpse will feed the rats. At least then you'd have a purpose. Such a waste of life, a waste of space. Am I right? A rogue is a rogue is a Zack, right? You can dress him up, but... Moment da. Pass auf, den hauen wir davon. Fuck off, Alan, before I... Zachariah, we're leaving. Certain people are graduating to the rank of officer today, while others aren't even worth the expense of their time or energy. Let us be off to more remarkable things. Folge Meister Shaun. Wow. So is das die Limousine. Mal Respekt. Look, Zack, we are heading for the dome. It was built by the first settlers, a relic itself. And what's there for us? According to reports, looters, who in our interest, it would be best to keep out of the dome. Sag mal, Shaun, wo in die hinkommen? Sag mal, er is schon da vorn. Hat er nicht gewartet, ha? Ich muss mich da ein bissel umschauen. Die Kuppel. Das is unser Ziel, gell? Was kann ich? Auf Umschalt links kann ich laufen. Wo? Er läuft doch nicht. Schau, er läuft nicht. Ach so, jetzt. Na gut. Komm, schaut nass. Zachariah, do you remember your first lesson? On the scarcity of life? Indeed, the very one. Kill a fellow unfortunate and, in this hell, only the more alone we will become. Disable the looters, but spare their lives. Wow. Jetzt philosophiert er, gell? Oh. Was ist das für einer? Moment. Kumpel, lass mal was übrig. Ja, sag einmal. Sag mal, alle auf einmal. Shaun, hau zu. Moment. Ja gut, der is auch ein K.O. Ja, du Rindvieh, geh mir da. Ich zieh den gescheiten Scheitel. Weiter. K.O. und Tod des Gegners. Was muss ich ausbluten? Warum? Durchsuchen. Oder ich hab Serum. Nehmen wir mit. Nix gefunden. Wie schaut bei dem aus? Serum. Hinunterklettern. Warum? Also, mein Bub, ich brauch Ressourcen. Was soll das sein? Metallschutt und schlechtes Leder. Mein Gott. Ich brauch doch gutes Leder. Wie schaut denn da aus? Ah, er wieder. Vorsicht! Feind im Anmarsch. Also, der interessiert sich gar nicht für mich. Nehmen wir den da. Ja, du blöde Kuh. Also, mein Meister. Du Lahmarsch. Jetzt hammer schun konnt rückwarten, ha? Eine leichte Arbeiterjacke. Was tu ich mit der? Minus 10. Zerstören und gehen. Erwerben. Nemmer mit. Serum. Was tu ich mit dem Serum? We encroach our destination. Take note that enemy forces lie in wait. There, the rocky outcrop. Scale it and report back your findings. Das hammer jetzt schun. Warum ausgerechnet die? Orfi, Dorfi. Moment, jetzt mal schauen. Muss doch e bissel entdecken, ja, gell? Gehört dazu. Wow, schun en Perserteppich. Und das auf dem Mars. Oh, Vorsicht! Feind in Anmarsch! Wo sin das Räuber? Das is Ronja Räubertochter, ha? So, die is hinter sich. Ah, do schau her. Do is noch einer. Was kann ich schleichen? Schön auf Alt. Ja und? Moment, do gibt doch was, oder? Sag das. Was? Do gibt nix. Pass auf. Oh, Schleicher. Ich schleiche. Was? Der hat mich gerochen. Mensch, so schlinge du ja nicht. Pass auf, ich hau dich dobi. Du Lump. Erstatte Meister Sean Mancer Bericht. Oh, und ich bin aufgestiegen. Sehr gut. Der erste Aufstieg. Moment. Serum zweimal. Was hammer do? Nix, gell? Do haben die Entwickler e bissel gespart, gell? Neue Stufe. Pass auf, auf P. Verfügbare Punkte, 1. Pass auf, Technomancer, Wächter, Gauner und der Kämpfer. Wo nimm ich do? Der Wächter. Oder Technomancer, ha? Upgrade von Lichtbogen. Pass auf, nemmer mal. Kann doch nicht schun, gell? Kadettenjacke. Das is meine Ausrüstung. Sprengfalle 0. Meine Komponenten. Also mal. Do hab ich 0, gell? Ja gut. Das kommt noch. Okay, Meister Sean. Jetzt kommt der bayerische Berichterstatter. Ja, wo is er denn? Der hat sich fix, kann er nicht warten, ha? Der rennt mir immer davon. Ja, do is er. There are looters gathered at the dome's entrance. A lot of them. But they're not equipped to be more than a nuisance. Take care nonetheless, Zachariah. That guard there, separated from his group. Sneak on him and the battle will be easily won. Begib dich zum Höhleneingang. Na, pass auf. Auf Alt kann ich Tarnhaltung gehen, weiß ich schon. Was? Da komm ich noch nicht mehr rein, oh. Moment, ich sollt mal speichern. Es könnte vielleicht e bissel schief gehen. Halt dich stark, gell? Ich mach das schon. Ja, schön, er springt einfach owa. Den größten Lärm macht er. Moment, den pack ich mir. Wow. In die Schnauze. Alter, warum? Weg das. Eine Arbeiterhose. Brauch ich die? Flüssigkeit, Regeneration. 3 minus, oder? Jetzt sagt er unten. Nehmen wir nicht mit. Nein, das ist weg. Mit da schleichen. Oh. Shaun, versteck di. Der kann di riechen. Vorsicht, kommt Sam Fisher. Oh. Hat er gesessen, ha? Was treibt ihr da? Ja, schön mit die Fäuste. Ganz ein harter. Moment, ausweichen. Und weg ist er. Oh, 49. Okay, die Deo. Und sowas nennt sich Meister, gell? Vorsicht! Also, das ist doch unfair, schau. Zwei gegen mich. Immer auf die Bayern. Nein. War nix. Und die blöde Kuh liegt. Sieh noch. Ja, so mal. Ein Trauerschauspiel, schau dir das an. Geh weg da. Wo ist denn Bayern noch nicht? Hat da schon einen riesen Knüppel dabei, gell? Aber bringt die zwei Deppen nicht kaputt.